2011 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты дарддӕр кӕны Гром-Цъинагармӕ фӕндаджы арӕзтад. Йӕ дӕрддзӕг у 15 километры ӕмӕ дихгонд ӕрцыд цалдӕр фадыгыл. Кусы дзы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы техникӕ. Гром-Цъинагары фӕндагӕй ӕртӕ километры арӕзтад лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕм. Кусы дзы куыстуатӕн йӕхи техникӕ. Куыстытӕм йӕ хъус дары Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Васили. Куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын проблемӕ ницы ис. Архайынц сӕхимӕ цы фадыг райстой, уым куыстытӕ рӕстӕгыл бакӕнын ӕмӕ йӕ эксплуатацимӕ раттыныл. Базар нын бафысгӕ ӕрцыдис мӕнӕ фӕндаджы тыххӕй. Дорэкспостроимӕ ӕртӕ километр нын бахӕс кодтой мӕнӕ саразын нӕ коммуналон хозяйство дорожный служба иууылдӕр сты задействованный сӕ фылдӕр хай. Иумӕ размӕ кусын байдыдтам. График нын ис арӕзт сентябры кӕрӕттӕм. Хуыгаты Василий ма банысан кодта, кусджытӕ уӕлдай сӕ хъус кӕй аздӕхтой фӕндаджы нарӕгдӕр бынӕттӕм. Хъуамӕ сӕ фӕфӕтӕндӕр кӕной дыууӕ метры онг ӕмӕ йыл шофыртӕ дӕр цӕудзысты ӕдӕрсгӕ. Арӕзтадӕн пайда кӕнынц бынӕттон хурӕй, ласынц ӕй къӕдзӕхтылты сӕрмагонд карьертӕ сарӕзтой уырдыгӕй. Куыстытӕй нын абоны онг бантысти саразын ӕртӕ километр йӕ разравнение. Мӕ куыд уыд, афтӕ подсыпка дӕр сӕумӕ 60-70 и 80 сантиметры юнджы калд сӕуы на наши природный материалӕй. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн ацы фӕндаг ахсджиаг уымӕн у, ӕмӕ Громыл Цъинагармӕ у хӕстӕгдӕр. Ныр фӕндаджы арӕзтад куы фӕуа, уӕд цӕрджытӕн сӕ уавӕр бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕн. Фӕндаг арӕзтӕм кӕй цӕуы Гром Цъинагар, мӕ тыхджын зын уавӕртӕ ӕвдыстам, кӕцы ран гыццыл куы рауарыди, уӕд-иу дзы трактортӕ дӕр нал хызтысты. Раздӕр-иу зылдыстӕм далӕ Захъхъортыл, кӕуылдӕрты тынг бирӕ рӕстӕг хъуыд, автобусы хсӕз сахат хъуыди. Ин алты цыбыр, даже сахатмӕ рдӕгмӕ, легковойтӕ дзы до 40 минутмӕ дӕр хӕццӕ кӕндзысты мӕ тынг райгонд стӕм. Нӕ хицауадӕй фыццаг фарсасел чи кусы. Фӕндаджы арӕзтадимӕ ма ивынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Иудзырдӕй, ӕппӕт куыстытӕ дӕр куы фӕуой, уӕд фӕндаг дзуапп дӕтдзӕн бӕрзонд стандарттӕн. Ӕмӕ кӕд ныронг цӕрджыты Цъинагармӕ бахъӕуа бирӕ рӕстӕг рыг фӕндӕгтыл цӕуын, уӕд ног фӕндагыл та цӕудзысты къаддӕр рӕстӕг ӕмӕ сыгъдӕгӕй. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.